ten cały serwer. Tylko w takim razie, skoro każdego prawdopodobnie wrzuci gdzieś tam indziej, to co oni tam będą komentować na tej Nvidii? Też jestem ciekawy. Czy no po prostu coś tam. Aha, i teraz odliczanie. To dołączyliśmy na start, tak? No tak. Dobra, Pół minuty jeszcze. dobra. Jaką klasą wam się najlepiej gra? I broń? No, snajperem się Szturmowcem, dobrze wiadomo. Właśnie, ja też sobie w becie grałem tym snajperem. To jest jedyne, co Tylko mi tutaj, tam ja nie wiem, bo tutaj... Oła. Tutaj te mapy są dosyć małe, takie jednym snajperem grałem chwilę. Ale mój czat ma poczucie humoru. Chcecie skilla, to do Lecha, bo... Nie wiem, przysłałeś tam jakichś swoich wysłanników z Bydgoszczy? Dobra, można się w samolocie już Który bierzecie spadnąć. samolocik? Ja pierwszy z brzegu z lewej. Też team zniszczyć, jeszcze nie gramy, a już... Musimy wygrać. No i Izaka gramy, ponoć też tutaj są, ale to nie wiadomo, czy to prawda. Tak? A Nervarien tabeli. jest w przeciwnym Patrz, teamie, sam, faktycznie, no. no. Ale potyczka będzie. Ej, w ogóle mam takiego buga, że my gramy w Aliantach, a mi chyba... Nie, my gramy w Niemcach. To czemu ja miałem te mundury alianckie? Coś się zepsuło. Dobre. No i tu mamy do wysadzenia tej... Czym się skacze? Właśnie, to samo pytanie zadaję. Na Nie, E. teraz, Macie okej. przecież... Macie na... Co się stało? No rozdupczyli nam samolot. Rozdupili nam samolot. Tam jest obrona przeciwlotnicza, nie? Co poleciałem? No To to- później mi podali. To wyszedł... Dobry Dobra, desant. wszystkiego próbuję, nic się nie dzieje. Dobra, Okej. do 7 Podejście razy drugie. sztuka. Ale już tam bombę montują, także innym tam wyszło lepiej. Okej. Świetnie, jak my nawet z samolotu nie potrafimy wyskoczyć. Tak. To od razu z brzegu wyskakujmy, nie? No już walą. Okej, spamuję E. Bo ja nie mogę jeszcze wyskoczyć. To ja też nie. To Ja samo, jeszcze nie, też jeszcze mogę nie. skakać. Ja wtedy też nie mogłam. No, bo Lockhart kogoś zabił. Nice. Dobra, już. Dobra, dało mi się. Lecimy. Wyskoczyłem z samolotu. Tak, ja też, ale... Ja tu przy tym skrzyżowaniu do naszych próbuję dolecieć. O, dobra. Na płot prawie nabiłem. Ła, nie, nie. Okej, ja chyba wyskoczyłam tak na YOLO. Tu fajnie można tym takim strumyczkiem jakby z prawej podejść do tego O, A. Łozo dostał najdzikę. Ja już jestem w A, tylko że ja nie mam ładunku akurat. A, biegnie ładunek, a to nikt z nas go nie ma. Czym się to wysadza? No musi, nie, jeden gościu ma bombę, nie? I on ją musi podłożyć. Chyba nie wie ale jak. nas granatem ściągnęli. Mu to umożliwić. Cię wysadza? Bo nie słyszałam? Te cele może Wow. tylko jedna osoba, która ma bombę wysadzić. O je, pierwszy traf. O, czekaj. Oj, po mnie. Czemu reszta gra Narvika? To jest tak, że my się mieliśmy do dowolnych serwerów dołączyć i z tego sobie punkty liczyć. Znaczy tylko, żeby były wielkie operacje. O, zniszczyliście Dobra, nas. Bungo, ja się na ciebie Ale czy zeszłam. wygrywamy, tak? Czy wygrywamy? Nie wiem. No mamy po prostu ograniczoną liczbę... Ej, w ogóle tak. Kto z was odpalił tego BF-a wcześniej, aby? Ja, ale nie na To chyba trybie. żeście nie pograli za długo. Nie no, macie u góry z prawej strony liczbę tak jakby ludzi naszych, nie? I my Idziemy w ogóle no na- musimy wysadzić te cele, zanim nam się nie skończą siły. No i tyle. Ła, D. wszystko mnie biją, a nie wiem skąd.
Kurde, tu jest ciężki cel kurde, do przyjemnie, zniszczenia blisko. ten przy skrzyżowaniu. Weź mnie ktoś podnieść. No ja też leżę. Podnieś W sumie mnie, to jak nie widać nikogo, że ktoś jest blisko, to lepiej szybciej No, się tam dobra. wykrwawić, bo to szkoda czasu. O, Skoci dołącza do twojej gry, czyli my teraz gdzieś będziemy podglądani. Jak to nie jest dostępne, to gdzie mam się odrodzić? Sam No, jak nie ma nikogo z naszego teamu na ziemi, to musimy zaś samolotem lecieć, nie? No ja właśnie w samolotku jestem. Ja to trzeba od razu skakać, bo... Ja, no i fajnie, wyskoczyłem. Bo kurde, jest typ na działku, na początku i Widzę, trzeba jest by na go przed było... mostem, nie? Co za Tak. hardy, Jesus. Tak, przed tym skrzyżowaniem, typ na działku, kurde, siedzi bydle. I dobra, to ja na tobie bungo się szpawnię i... Trzeba go wykończyć. Jestem za tobą, Nikla. W sumie najlepiej to iść do tego gościa z bombą, no bo i tak go musimy Mi osłaniać. dzisiaj dawali, tak, mi dzisiaj dawali radę w ogóle, że mam im wchodzić na plecy. Jak ja mam wchodzić na plecy, nie wiem, gdzie są... Nie widzę. No tu to na plecy ciężko. W takim trybie jak my skaczemy. No i tu już nie ma tak trudno do tego B podejść, tylko nie wiem gdzie ta bomba nasza, z tyłu gdzieś tam. Aha, on podkłada? Nie. A. No i po mnie. Ej, Kusia, weź postaw. Tego, które? Na E. Na E. O, Dawaj, dziękuję. wstawaj. Ale to nie ja. Dawaj. Aha, to jest... Ja umieram. Podniosę... To bungo, dobra. Zmarłem. No trudno, dobra, ja się na was zespawnuję. Dobra, no ale tu mamy zajęte. Jeszcze dwa. A teraz musimy czekać jeszcze... Aha, bo oni to jeszcze rozbroić mogą. A, to jest... No właśnie, o tym zapomniałem. Oj, co mi się stało? Jakoś... A, bo wybuchło to działo i się przewaliłem. A tu mogę brać te apteczki, nie? Jakoś chyba. Apteczki się na trójce rzuca jak masz medyka, a sobie Nie, samej na C. Że tam się pobiera jakieś z tych skrzynek coś. A no to tak, no bo jak jesteś tym wsparciem, to on może budować te punkty zaopatrzenia i z nich można sobie wziąć apteczkę albo amunicję. Oj, one tap. No i zaś trzeba ze samolotu skakać. Shit. To z tych, co są najbardziej z przodu. A nam zostało 10 tych, to my tego nie wygramy niestety. A ile mam jeszcze? 2 punkty przejąć całe? Tak. To za szybko wyskoczyłem. Mamy 7 żyć jeszcze tylko. Ej. Ja się przestraszyłam, bo jak skoczyłam na odrodzenie drużynowe, jak ty byłeś w locie. Myślałam, że spadnę. Słuchajcie, właśnie odebraliśmy ładunki. Ej, co ty, leżysz? No, Wstawaj, ps. Chory jestem, położyłem się. A, to było szybkie. Oj. Co za rozczarowanie. Nasi spadochroniarze zniszczyli ledwie kilka dział wroga. Mogło być, zniszczyli kilka działów wroga, nieprawda, jedne żeśmy Czas na tarczę, zniszczyli. Ale rozkazy się nie zmieniają. Tylko jedno? O. Musimy No, jedne przebić na się 3. przez obronę aliantów i kontynuować marsz na Paryż. Dobra, ale to takie było dopiero rozgrzewkowe. W tej grze Battle Royale będzie dodany dopiero Avogardo. Śmieję się ze mnie, pytałem Jakoś kiedy później. switch profesji z CSA na BF, do tego na BFA. Przecież to jest prawie to samo, tylko że BF jest ładniejszy. Też bombę podkładasz.
No to jest identyko. Nasza duma została urażona. O, a to siły jest fajna osłabione, mapka. Ale pozostajemy zdeternminowani. Nie Znaczy w takim zniszczyliśmy tym, wszystkich dział aliantów, takim co spowolniło tym nasz pogodzie. postęp. Lecz musimy Trzeba kontynuować zrobić atak. screena Zdobywajcie jakiegoś? sektor Nie, po nie sektorze. trzeba, nie? To jest same Zmiażdżcie punkty, ich dobra. obronę i zabezpieczcie teren. Nie wiem, czy ja chyba będę grał z rifle, bo... Teraz przynajmniej nie musimy skakać. Co Izak obraził na wizji, powiedział Nikolas. Ale obraził mnie faktycznie. No, Izak. A ty jesteś lizak. Verbindlichsten Dank. No i cyk. Na B idziemy? Gdzie? No. O, drogie. Jesteśmy razem wszyscy tutaj? Tak. No, jest dużo. Tam był ktoś już. Albo to liście były. No ty, Nie, ty no ktoś tak, strzela z ja lewej. O, A ja tu spróbuję jak najdalej zajść. dawaj. Aha, bo to zaś jest działo do wysadzenia. A nie, bo to jest punkt do przejęcia po prostu. Dobra, to nie trzeba mieć bomby żadnej. Tak, tak. To zbijamy. Gdzie strzelacie? Do kogo strzelacie? Słuchajcie, to B. To jakoś te się budowało, nie? Plecy, plecy. Tak, nad... O! Ja z poduszką stoję, O, po kurde. poduszki. Na trzy. Pięknie dalej lecieli. Hilfe! Ktoś tu został jeszcze? Nie, wszyscy leżą. Nie chciałam, pójdę na poduszki robić. Z poduszką w ogóle nie strzelam. Dobra, to na tym punkcie lepiej wyżej, tam jest więcej naszych przy tym A. Może tam, w tamtą stronę pójść. No tak, ale... A jest nasz? No A jest do połowy przejęte, więcej A. jak połowa. O, okej. Kurde, ciężko was podnieść, nie wiem skąd tam strzelają w ogóle, tu nic nie widać przez tą Zapewne. trawę. No Dobra, właśnie, wstawaj! mam pomysł, żeby- Przyjacielski uścisk dłoni. I wszyscy padli. O. Nie, Ikusia, ty żyjesz, chodź, pomóż. No biegnę. Szybko, No przecież biegnę. szybko, bo się wykrwawię. Dawaj, nie udawaj. O, dzięki. Podniesie ktoś mnie, czy nie ma was blisko? Jak ty już jesteś martwy. A tam, Nie, no ja dobra, żyję. biegnę na ciebie. Dawaj. One-tapie. Deckung, ich hätte Granaten. No niestety. Dobra, zaraz przejmiemy. No i mamy. I elegancko. Tam, sobie życie, tej. Oj, nasi czołgiem przyjechali, no i pięknie. Czekaj, Ikusia. Leż tam, zatkaj sobie tą dziurę. Leży. Staram się. Ktoś mi podniesie je? Czy nie da rady? Spróbować mogę. To jestem pod strzałem, nie wiem czy to was. Przecież ja nie mogę wstać. Co tu się dzieje? A, ja nie wiem w ogóle skąd. ale tam Za grubo. gościu jest skampiony za drzewem na tej górce. Za kutasią się gdzieś i trefia Ale dzięki. po prostu. Kurde, nic nie widać.
Dobra, Bungo, nie umieraj, to się jeszcze 2 sekundy. No. O, i superancko. Kurde, z mostu do nas strzela. No, dlatego za tym czołgiem. Ja go tam zaznaczę. Da drüben! Das ist verdammt gefährlich! Podobno inne drużyny drą ryja na Discordzie, ale jak mamy coś ryja, ja nawet nie wiem skąd dostaję, ja po prostu tak, nie wiem. Się nie ma co drzeć, to trzeba walczyć. Jeszcze prawie czołg mi przyjechał. O lol, jaki bug! Zawis w powietrzu. Bin erledigt! O, dzięki. Ja pierdzielę, ja tu już nie umiem się skapnąć, kto jest wróg. Wow. Czekaj, dobra. Będziemy się tak, Ja tylko będziemy nie się mam nawzajem pinta tak cały czas. podnosili tutaj. Ej, ale za podnoszenie też są punkty, No walić tak. to. Dobra, to już nie podniosę. Jest tu ktoś? Ach, nie dałem rady. Wszyscy leżą. Ale Hilft mir jemand? wszyscy się podwiedzieli. Kurde, za dużo tych gości. No. Nie wiem, dajcie mi jakiegoś protipa na to. Ja się Jak na A kogoś zauważyć. proponuję, bo Jak nam zauważy, to odbiją. jest okej. Ale zajmują, no. To bydlaki. Aj, sure. Ich sterbe! Najlepsze jest to, że ja widzę, że nasi do kogoś O, strzelają, Bungo. ale za cholerę nie wiem do kogo. Pomóż. Staram się, ale jest... Zatopiłem się No nie. w działko. Kurde. Ha, leżysz, frajerze. Aha, tu 12, a ten leży. O. Ej, spoko, żeśmy już AB przejęli. Nie jest źle. No i dobra. Teraz niestety trzeba ten most przejść. Musimy przez most przejść? Znaczy, no nie musimy przez most, nie? Ale cel jest po drugiej stronie. A w sumie to na moście jest cel 1. Na środku. Czołg nie przejechał, ale możecie mnie podnieść. No ja już też leżę. Sanitäter! O! Już mnie podniósł. Unbedingt! Trzeba im te umocnienia poniszczyć. Kurwa, smoki. Dobra, już przejmujemy. Ale jest srogie zamieszanie. Ale szybko to idzie, jak nas jest tak dużo. Momentalnie. No i cyk, most nasz. Podniesie mnie Prawie ktoś? bym spadła. Kurwa, za murkiem. O, ja też. Zobaczysz? A, spróbuję, ale... A, już nie. Jest na nim. Ale ja bym wolała się wykrwawić, sobie zmienić na snajpera, bo to chyba lepsze będzie. Kurde. Uważaj przy tym czołgu, o właśnie. Padłeś? Tak, jest znowu martwy. W sumie to, żeby rozwalić ten B, to nie trzeba tego mostu przełazić. Można po prostu, bo on jest tak na prawo od niego. To ja świadomie wybieram zgon.
Ja spróbuję tam podejść jakoś tak może inaczej. Mamy tu jakiś lepszy punkt? No jest, na przykład ten bliżej tego drugiego mostu na prawo. Jesteś obok? No tu jest łatwiej przejść, to spawnijcie się potem nie na tym moście już. Ale na Sprawy. ale niżej. Niklaus? No, Dasz radę podnieść? już, Jestem obok. już. Da bist du ja wieder. Okej, dzięki. No nie wiem, stary, tutaj jest No rzeź. tu jest, bo tu zaś z mostu masakra teraz jaka. walą, no. Wiecie co, ze snajperki jest chyba łatwiej na tym moście. Znaczy no... Ja ze snajperki w ogóle nie umiem nic. Dobra, tu mi się pod tym... ja nawet nie wiem jak on mnie zabił. Stary, oni tam normalnie... Pod tym mostem to była rzeźnia. No, Ich bin erledigt. Helft mir. już tu wpadli. Jak na tym moście? Ktoś jest z nas na moście? Wiesz co, właśnie się odradzam tam, ale tam najlepiej ze snajperką na daleko. To nie, to ja idę jednak, spróbuję tędy. A nasi już przeszli tutaj, już są przy B. To można próbować i tam... A można tak po prostu wodą przepłynąć pod spod? No tak! Dawaj, lepiej. Trzymajcie mi piwo. Kurde, tutaj tam się ciężko wychylić, oni chyba po prostu spamują, żeby walczyć w ogóle jak, bo ja nie mam pojęcia, jak się nie mam... Kurde, z mostu dostałem. Jestem pod mostem na drugiej Dobra, stronie. już możecie się- jesteśmy przy B, już... Ale tam się kurde bronią dobrze. W tej stodole. Jakbyście ginęli, to się spawnujcie na mnie, bo ja już jestem przy samym punkcie. Ja się doskonale po prostu ztegowałam. Dobra, zajmujemy już. O, jak ktoś mi zawalił sufit na łeb. No i mamy. Ale most nam odbili zaś. To co, wracamy na mościk? No trzeba by, bo tutaj raczej sobie poradzą. Wróg jest o krok od zwycięstwa, no bo nas zostało kurde 43. Ja już poza pole walki wybiegłem, nie widziałem. B przyjmując. To ja jestem w pół drogi, nie wiem, wracać się albo do tego mostu biegnąć. Nie, wiecie co, musimy chyba z dupą gdzieś ustać, zakampić się po prostu i wyciągać ich, bo jak będziemy tak biegać prawo, lewo, to nie ma tego sensu, tak taktycznie. Lol, wszyscy było tu zbagowałem, myślałem, że ty Gość przyjdzie. zbagowany. No. Ja i B już odbite. Kurde No, bele. odbijali. No ale dobra, myśmy weszli, to akurat zajęli go. Koniec. Ja pierdzielę.
Co tu się dzieje na tym moście? Ja pierdzielę. Masakra. W ogóle mi wypierdzieliło mnie z mostu. Lul. O, jeden most za daleko. Kurde. Co najmniej. No i ciul, tego by żeśmy nie zajęli. Obrona aliantów była zbyt silna. Co? My 1 na ponieśliśmy 4 haniebną przejęty? porażkę. Nasza ofensywa została spowolniona. Jakoś tak Alianci inaczej mają sobie teraz to czas, by się przypominam. wycofać i przegrupować. Straciliśmy dziś zarówno dobrych towarzyszy, jak i twarz. Więcej się to nie powtórzy. No to się więcej nie powtórzy, dokładnie. Dobra, pierdola to, za przeproszeniem będę medykiem. No poproszę ludzi, bo ja i tak innych nie... Nie mam pojęcia, jak oni trafiają tak szybko w ogóle, takie instant tapy dają. Ja ich po prostu nie widzę. Wiesz co, masz tam do broni różne takie, znaczy do klas, że na przykład szybciej przycelowujesz przez przyrządy i tak dalej. Takie jakby perki. Specjalizacje, chyba nie czytam w broni coś takiego. Alianci udowodnili, że nie są łatwym przeciwnikiem. Nasza spowolniona A my też będziemy się ofensywa bronić, dała czy nie? przegrupowanie i okopanie. Będzie zmiana stron? Znajdźcie słaby punkt w ich obronie. Znaczy w tej Skupcie na nim operacji atak, to my dopóki tylko nie dosięgniecie atakujemy, ich nie? tyłów. A, okej. Pokażemy im, To co zależy znaczy jak tam prawdziwy nas przydzieli. Czaję. Ale tu nie ma Friendly Fire'a, nie? Nie, Chyba nie ma. kolejna porażka Niemiec. Ale wszystko jest zgodnie z historią, no Niemcy przegrali tą wojnę, także... Wszystko jest tak jak było. Dobra, ja nie wiem, No, mam jakiegoś... prawie wszystko. To chyba jest zabronić nawet. Ty masz Stena. No to ostatnio już to miałam chyba. Wygląda jak kur... Gehen wir! Nimm mich mit, Soldat! Dobra. Dobra, lecimy. Jak to tu wygląda? Aha, tu mamy po prostu 3 cele do przejęcia jeden po drugim. Aha! I się wszyscy podpalili na tym. Na płonącym polu. Sceny jak z horroru. Ale jak pięknie wszyscy w tym romantycznie w polu rzepaku. Wow! Co to? Tu strzelać. Znaczy bliziutko jest ten punkt. Jak? Strzelają na wojnie? Co za brutalność. Tak nie wiem. Co się dzieje? To przy partii rzepaku. O kurde. Tak, jakbym cię podniosła, ale pewnie zdechnę. No dobra, trudno, wstawaj. Szybko, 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 chłopie. W lewo, podnieś tutaj szybko. W lewo od was. Tam jest A, z pancerfausta do uważaj piechoty. na... Czwórek O, za mną był, nie Dzięki. wiem. Skoczała, O, tak? A, co? ja leżę. Ja w ogóle... Snajperzy są na górze, ja nie mogę. Ej, ja wyleciałem w Snajperzy powietrze i są- A, wpadłem na strych do jakiegoś domu. W kościele są ten. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Bo taki kawał muszę lecieć, tam był jakiś pojazd i go nie wybrałem. Też idę na strych, to jest snajper. Mówię, że są snajperzy na kościele, tak? To zróbmy Tak, im na dojazd. A, Aha. kuźwa. Zróbmy im Na lewo dojazd. od kościoła. W domku MG42. Bungo Hilfe! Tam gdzieś. A, dobra. Czekaj, nie umieraj, Bungo. Nie dam umieraj. rady was podnieść tutaj. Czekaj, Ale nie nie umieraj. umieraj. Nie umieraj. O, dobra. Podnieś to się. Ej, tu typ stoi. Nie. Za rogiem, przy schodach stał. No
Dostał? I w ogóle ja spróbuję tam rozwalić to okienko mu. Z pancerfaustą. Mogę się odrodzić na was? O, dostał. No i się skończy kampienie. Leży, frajer! Haha! Ła, teraz ja leżę. A skąd cię zabił? Z okna. No i A, teraz na w schodach. tym- Na schodach był jeden. Trzeba dojechać ten. Trzeba wziąć coś na blisko i dojechać ten... Chodź tu. Ich tam kilku, a wy tu widzę jedziecie fajnie. Kilku tam do kościoła wpadło. Ja nie w tą stronę w ogóle. A tu można wezwać chyba przy tej armacie tak jakby tak, ogień artyleryjski można. O, no i elegancko. Boże, na blisko! Za armatą! Gdzie? Nie ma tu nikogo. Patrz po prostu, Może już umarł. O. Aj. Nie, Dobra, Lech, żyj, nie gin. I cyk. Niesiesz? Już, czekaj, tylko sam się muszę pierw... A, już się podnosi tu kolega. Na tych schodach to ich jest chyba z 5. Tylko łebki widać. Teraz nawet nie widać. Dobra. Trzeba by pocić póki zadymione. Czekaj, Lech. Mnie podnieś. Nie umieraj. Was sagt deine Wunden? Ja pierdzielę, na lewo w krzakach schowany gość. tak mnie Znaczy... zabił. O, ktoś go znożował. O, Ajajaj. No nie, to ja już chcę umrzeć. No ale dobra, mamy wszystkie punkty, to tutaj mamy tylko... A ktoś nam bombę tam podłożył. Tu mamy tylko wytrzymać. A no, C nam podłożyli. Achtung jetzt! Das ist gefährlich! O kurde, ale ktoś ładnie tam sylnął. No i niestety C żeśmy stracili. Ile jeszcze ten mecz będzie trwał? Dopóki mi się nie skończą punkty. No, im zostało 20 ludzi, albo Okej. 14, albo 15 minut niecałe. No chodźcie może bronić B. Bronić B, spoko. Nie dobiegłem, ale paru tam sprzątnąłem. O, dzięki. Dobra, no to tu już wygramy raczej, chyba że się... A i Jack mnie zabił. Dlaczego zawsze jak jest na blisko, to ja mam snajperkę, a jak jest na daleko, to ja mam jakiegoś... No tak to właśnie jest. Kurde, podłożyli nam B, serio? Co ja zrobiłem? Dzięki Tu się nie mogę zespawnić. Nie wiem co to było. Nie, dobra, im tam zostało ilu? 4. To już aby to musimy. Wrogi atak niemal dobiegł końca. Dobiegł końca już przecież.
Jeszcze nam ale gnoje A zdążyli uzbroić. Będzie mnie ktoś? Ktoś jest blisko, czy... Ja jestem obok. Niestety nie. Dobra, trzymaj. Ja się do tego A przedzieram. Nieszczęsnego. Dzięki. Bo jak udupimy na tym etapie, to... wstyd. No i zniszczyli nam te A. Ajajaj. I do piachu, no i dobrze powiedziała. Żołnierze, atakować cel! Zaś się podpaliłem. Ugh. Ale się skampił typ na strychu, ale już po wszystkiemu. Kurde, no jest ciężko. Straciliśmy cel Alfa. Ej, to im zostało 7, czy to nam zostało 7? To jest dobre pytanie. No. A im i oni zaś sobie siły ten... no, mają znowu 62. Pozostał nam tylko jeden cel. No niby jednego celu łatwiej bronić, ale... Dzięks. Luz. Kurde, też padłem. Obok. A to czekaj. Nigdzie się nie ruszaj. Co to jest? Dzięki. Ich leg dich zusammen, ja? A, z tyłu podeszli. Kurde. Był koło nas, no. Już tak blisko mam twarz monitora, że prawie nosem dotyka. No im będzie ciężko teraz to zniszczyć. To żeby jeden punkt wysadzić, to by musiało nikogo z naszych nie być tam przy tym. Ale patrząc na to, co tu się dzieje, no to jest możliwe. Los. A właśnie.
O. A, ktoś mnie podnosił i niestety nie wyszło. Dzięki. Dobra, bomba leży, obie leżą. A ktoś przejął jedną. No nie, dobra, padł. Wir brauchen Sanitäter! Ich W glaube, sumie trzeci raz mnie ktoś próbuje podnieść i ginie. Czwarty. Dobra, udało się. Dobra. A, typ jest przy nas. Dobra, leży. I drugi leży. Kurde. Ale ja też No, leżę. trudno. Kurde, no niech się to już kończy, wygrajmy, aby to... Cel Brawo został uzbrojony przez wroga. Co podłożyli? Nie. Ja pierdzielę. Siły stuff. hilft mir irgendwer! Ihr Come müsst on. mir helfen! Uwaga! Cel Brawo został rozbrojony. A, rozbroili, dobra. Ale tak, no, nie jest dobrze, z ledwością. Można atakować cel. Jazda! A, my teraz mamy im zająć te A. Kurde, czołg przy kościele. No, tam jest jakiś ten pojazd pancerzony. No, coś tam ewidentnie... Kurde, granat. Ah! Sanitäter! Aj. Się typ się pali, biega. Ludzka pochodnia. I którym się wychyla, tak wiesz, tak lekko.
Nie ma, musisz tak po prostu do krawędzi, jak podłazisz i przycelujesz, to on się sam wychyli. Okej. Pomożecie ktoś tutaj i kusiabungo ktoś, bo leżę i Już. umieram. Oj, teraz my też leżymy. Dobra, umarłem. No już nieważne. Oczyść sektor. No dobra. Kuźwa, tam zaś do tego B. Ale to już końcówka. Znaczy końcówka. Jednak nie. Czyli na 5 minut. Co my mamy zrobić? Coś z ładunkami. Aha, teraz my mamy wysadzić, dobra. O kurde. W ogóle Lech, ty możesz na B chyba przyzwać albo zaopatrzenie. wiem, ale może tą bombę już mogę, czy nie? No to musisz zobaczyć. Nie wiem, bomby? Nie, No, 45 000. A. Mnie podniesie. No, tu nie ma to nikogo. I czekaj, Jestem. jest bungo. W tym rzepaku to w ogóle nie widać. Ledwo główka wystaje od wroga. Dobrze, że ja mam na windę, bo ja tak się drę. Aj, kurde, pięknie. Nie ma tu kogoś pod ręką. O, Ikusia. 13 metrów masz. Dobra, już nie masz. Zawsze jak kogoś próbuję jeszcze podnieść, to... Można samolot sobie wziąć na tym spawnie najbardziej sprawę, jak ktoś lubi samolotem. Albo potrafi. To my mamy 24, czy oni mają 24? To my. I my musimy tym zniszczyć te 3 punkty. Chyba nie wygramy. Chyba nie. Radę. Widzicie? Aj. A no uzbroili Charlie. Jeszcze, no to już Ej, prawie. lol, ja ich nie widzę, a oni mnie widzą. Dzięki, panie kolego. Zaraz już połóż lepiej. I że przepełzniemy całe te pole do tego B. Dobra, jest czysto. Cel zniszczony, do. No i dobra. Teraz A i B. Tak czarno to widzę mimo wszystko. Jesteśmy tuż obok B. No tylko nie mamy... Tylko nikt z nas tu nie ma bomby, bomba jest z tyłu. Erbarię nie zlikwidowała, ojej. Kur... Był z nami w tym rowie, gościu po lewej. Jeden z naszych żołnierzy przejął ładunki. A tam jeszcze czołg stoi przy tym B. Do kompletu. Niklas po prawej są. Może nie zauważą. Nie,
Zauważyli. Mógł go podnosić. Dasz radę. Ja już padł. Nie, snajper jest przy drzewie. Dobra, padł. Ale Ja koło dwóch nas jeszcze było czy 3 trzech. albo 4 jest. No. Jeszcze się odrodziłem. Nie udało nam się zniszczyć więcej celów w trakcie tego ataku. Kurde, ale walę z tego pola. A przejmujemy. Przejmujemy. A, znaczy już nie. Dort müsst ihr vorsichtig sein. Dobra, mamy A. Próbowałam. LOL, jeszcze nas tu bombardują. O kurde, bele. No i zaś nadciągają wrogowie. To podejście drugie. Wszystkie pozostałe cele. Są dwa. Aha, tu jeden jest blisko. Nie, to jest bomba. Myślałem, że to jest kurde. Do zniszczenia. Uwaga, ładunki właśnie zostały podniesione. Za ile jest ta V2? Znaczy V1 za 40 ileś tysięcy? A, już ciul, dobra. Koniec. Po wszystkiemu. Kurwa, przegranie! Odniesienie zwycięstwa O we Francji, Boże. lecz potęga naszych sił zbrojnych nie ma sobie równych, a nasza determinacja jest niezachwiana. Dołączą do nas kolejne dywizje, a Francja ostatecznie upadnie. Odniesiemy całkowite zwycięstwo w Europie. No wątpię. Gdzie tego screena się robi? I co teraz? Screena mam zrobić chyba tego. A to tylko statystyki to jest moje, to są osobiste, nie, tu jest drużyny. 1,35, no nie ma najgorzej. Żołnierze, udało nam się zająć Narvik, a wraz z nim zabezpieczyć dostawy kluczowego... Ciśniemy dalej, tak? potrzebowania Tutaj. żelaza. No Jednak chyba tak. Brytyjczycy przygotowują Chyba nie ma defensywę. sensu na inny Najpierw iść. uderzą w naszą artylerię. To mapę Liczą pamiętam. na przetarcie drogi. No w To było becie w becie, było. nie, Mika? Tak. No to dobra. Jakiś karabin nowy mi się odblokował. Przetestujemy. Macie grafikę na ultra, niską, wysoką, średnią? No, Ja na- miałam na niskiej na cały wysokie czas i wszystko. dałam teraz na ultra. Ja nawet nie wiem. Mam Chyba tutaj chyba FPS-y może. standardowo na wysoko. Ja nie widzę nigdy różnicy pomiędzy ultra wysokimi i tak.
Tu w ogóle będziemy, jakieś przerwy będą, czy te 3 operacje robimy cięgiem? Zależy jak chcecie. Znaczy to mi to tam obojętne, myślałem, że są jakieś zarządzone z góry przerwy. Czy coś. To chyba od nas zależy. A to dobra. Ja bym tak szybciej sobie zrobił. Aha, teraz to my tak jakby jest na opak. Nie, teraz oni lecą w samolotach i mają nam wysadzić. O, my bronimy, mam wrażenie, że Możemy bronimy będzie prosto. No, teoretycznie No. moglibyśmy tu wygrać na odmianę. A już jeden samolot spadł. Też A sobie nawet. postrzelam. Nadlatują kolejne samoloty. Szykujcie się na pociągi. Są wolne te działka przeciwlotnicze tu jeszcze, jak nie ma się co robić, to można sobie do samolotów postrzelać. Niklaus, idą w Właśnie. tym kierunku jak coś. Właśnie widziałem. A. Da już rozwalone czy podłożone dopiero? Nie, podłożone. Nie, chyba. Został zniszczony przez wroga. Tyle granat. Ajajaj. Wszyscy jesteśmy martwi? No. Szmut. Ale to spawny daleko, ja pierdzielę. No właśnie, tak to mnie No, przeraża. to by było za łatwe, jakby my się mogli przy tych punktach spawnować. No jeszcze się podpaliłem. Ja pierdzielę. Nie ma czy Michał? Jak coś to ci podniosę. Uważaj obok ciebie. Idę Lech. Okej, nieważne. Jeszcze im zostało tylko 152, to jest chwila. Easy, easy. Przy takiej obronie bohaterskiej to jest moment.
Uważaj, nie kurczę, koło ciebie. Oczywiście się kult skończył, tak, no. W bunkrze jest. Dobra, był. A podłażą już tu. Pod te worki nasze. Kuźwa! Wrócić na was. Ach. No, podnieśmy ktoś. Żołnierze wroga zniszczyli cel Alfa. Czy kurwica mnie łapie? Nie, kurwica mnie nie łapie, tylko staram się mieć lepszy wynik niż zwykle. Co się w miarę udaje nawet póki co. Kuźwa. Wygrywa. Odwróćcie losy bitwy. Jak wróg wygrywa? Co on gada? Przecież się pięknie bronimy. Uwaga! Wróg zdołał uzbroić cel Bravo. Śmieją się z naszej komunikacji drużynowej. Co ja wam tu mogę zakomunikować? Ja nie mogę mówić Że już. po prostu się porozumiewałem bez słów, no. Tak, Ja już wyczerpałem całą panowanie moc. skupienie, tak? Jezu, nie wiem skąd dostałem nawet. My się po prostu skupiamy. Żeby pokonać ich Po twojej prawej nie działa. No właśnie. Go odjebawszy, dziękuję. Ja. Ile ich jeszcze? 78. A mamy dwie z tych trzech armat, to mogłoby się udać. Uwaga! Cel Charlie został uzbrojony. Dobra, ale nie gin. Nie wyszło. Jako za tym drzewkiem pół godziny. Wróg właśnie uzbroił Okej, Kurde. do tego bunkru to nawet nie ma sensu podchodzić, oni tam w każdej strony są Nam obie podłożyli. Oj, już została jedna. Wróg zniszczył cel Charlie. Uwaga! Musimy obronić ostatni cel. Co, już? No zniszczyli nam wszystkie cele. Szybko poszło. To żałosne. Straciliśmy wszystkie działa, To żałosne. ułatwiając Brytyjczykom O, bezpieczny zaraz desant. żałosne. Mamy jednak najwspanialszą armię świata. Jeśli ktokolwiek jest w stanie Ja uważam, oprzeć się że to było- Brytyjczykom, to właśnie my. waleczne z naszej strony. Bardzo Jakby go była powstrzymać. dobra obrona waleczna.
Powiem tak, no nie możemy wygrać, bo tą wojnę Niemcy przegrali, a my gramy Niemcami cały czas. Znaczy dobrze, znaczy nie wiem czy dobrze. Znaczy dzień drugi. Garstka naszych dział strzelała do przegrzania luf. Jednak i tego było za mało, by powstrzymać wrogą flotę. Brytyjczycy wylądowali i próbują opanować Narvik, stosując taktykę żabich skoków. Stawimy im opór na każdym kroku. No i teraz to już pójdzie jak spłatka. Vorwärts, Bewegung! Tak, no planowo myśmy mieli grać wszyscy na jednym, ale nie wiem kto to tak genialnie przemyślał, że... No wiecie, no, że na przykład jest pełny serwer, nie? Albo że nie ma serwera akurat do gry. Albo nie wszyscy się zdążą połączyć i tak dalej. Także każdy gra na innym i po prostu liczą się punkty, znaczy każdy. Ale to było dobre. Tu na przykład jest przeciw nam Izak, nie? I tak dalej. Mój team jest średnio komunikatywny, to se z wami przynajmniej pogadam. Bo ja się aż źle czuję tak długo w ciszy siedzieć. A co ja będę do nich kłapał ten, jak oni nic do mnie prawie nie gadają. Piotr Lizak, tak, dokładnie. Ale jak się tak gra i się tak skupi na tym przejmowanie punktów i tak dalej, to całkiem spoko jest taka taktyczna rozgrywka. Jakby nie te wszystkie kosmiczne elementy, które tutaj psują odbiór, to by było mega. Tak jest i no spoko. Przydałoby się A odbić. No właśnie to spróbuję zrobić. Ja się tu na Lechu zeszpawnię, o ile przeżyję Dobra, tyle. jestem też. Dobra, Co na A idziemy? no. O, na górze. Może... A, z lewej. Aha, tam transporter podjechał. Łatwo tam 3 kile na ich teamie. No to, Podnoszę? to podnoście teraz. Nożem go. Boże. Co jest, nie idzie mnie podnieść? O, dobra. O kurde, granat. Okej, przeżyliśmy. Dobra, dzięki. O nie! Ktoś mnie zastrzelił. A ja kurde po naszym wale, bo... A! Ej, gówno. Dobra, Jestem tuż za wami, jak coś. ja chcę umrzeć, ja sobie muszę zmienić klasę. O kurde, za wami, Lech za wami. Za wami. O, sorry. Nie chcę umrzeć. Albo raczej broń. Nie chcę umrzeć. Pięknie. Jakiś pojazd opancerzony.
A, czołg w ogóle. No. Dobra, dostał. A, rozwalony. Myślałem, że on się tylko pali, a on już rozwalony. Próbuję cię podnieść. Ich sterbe! Ich brauche Hilfe! O, dzięki. Ja mam w ogóle zły kamuflaż na ten śnieg, bo ja jestem zielony. To są też kurde widoczne jak na ręce. Na dłoni. Ale za to jaki ładny. Kurde po swoich strzelam. No, jak jest takie Ale nie ma friendly fire. Bo ich to ja widzę pełno, ale zamieszanie, to... Aj. Hallo? Sanitäter? Ich sterbe! Oni się chowią przy tych drzewach, ich w ogóle nie widać. Kurde, ze wszystkie strony. No i zaraz nam B podłożą, znaczy A podłożą. Dobra, ja się tu nalepi coś pewnie. No jestem z wami. A tu przy B. Trzeba spróbować. A, uciekł. Dobra, czekaj. Podnosisz? Podnoszę. Ruhig atmen. Ich flick dich zusammen. Uwaga, uwaga. Ja tu spróbuję od tyłu wejść normalnie. Żyjesz, Nikla? Żyję. Jestem na moście i są tutaj od tyłu nami. Granacik. Na prawą stronę przejdę. A to nasi! Kurde, ja do nich strzelam, oni do mnie strzelają. Dobra, połowa siły wroga wyeliminowana. Nie jest źle. Gościa A, obok czołg. mnie wsadziło w powietrze. Stoi jakiś wysopancerzony. W stronę A. Polisz. No, to będzie ciężko tu przeżyć. Idę się schować w rogu. No ja bym się stąd w ogóle wycofał chyba. Kurde, ciężko kogo tam... Z lewej ktoś podszedł tam. Nic nie widzę. Zadymili. Bo ja chcę O, tu był jeden. I drugi. I wracam. Podniósłbym was, ale... Kurde, strach. Coś mnie wysadziło w powietrze. Jezu, co tu się dzieje? Dobra, mega. A, już tu nam weszli do tego magazynu, no. Tak, nie umieraj. Tu ktoś dostał jakiś drgawek w ogóle. Nagle byli za mną. Dobra, ja na A idę. Dobra, nie jest źle. 124 już. Jedyne.
Ja mam problem z dostrzeżeniem przeciwnika. Tak, ja tak samo, ja po prostu ich nie widzę. To jest najgorsze, że ja ich nie widzę. No, znaczy ja ich dostrzegam jak już leżę, nie żyję. Tak, no. A w sumie przypomniało mi się, że tu budować można. Jeszcze dostaję w ogóle takie jakieś chore instant one-tapy. Cały czas dostaję w łeb. Ale ta mapa jest fajna. No. Ona mi się kojarzy, nie wiem, grałeś w Bad Company 2? Aha. No to tam właśnie była. Nie pamiętam jak się nazywała, ale tam była taka bardzo podobna do tej zimowa. Aufpassen, Soldaten! Tam stoi wóz opancerzony. Zaznaczyłem. Uwaga, zaraz stracimy cel. O kurde. Brakło mi domu. Straciliśmy kontrolę nad celem Brawo. Chyba Czołgi gdzieś podjechały mnie, ale Chciałby się nawet nie wiem bez skąd. bloki się walą. O, Ja w ogóle Ściana widzę mi się na pełno głowę strzałów, zwaliła. ale ja nie mam pojęcia skąd. Oj, się zawalił cały dom. Oczywiście jak już ich zobaczyłam, to lecę. Kurde, B podłożone. czołg jedzie do nas. Dobra, trafiłem go, ale to trochę mało. Dostał... A, zniszczony. Dobra. Poszło. No i super. Co, idziemy na B, czy... No. Przydałoby się. O, jak mi tu wyleciał za górki Lotar. Pan Lotar. Izak ze snajperą czytuje. Kurde, z mostu walą, znaczy z tego no. Nad punktem B. I ciężko tam podejść. Aufpassen, da ist Gefahr! Bym chciał mieć snajperkę teraz. Z prawej idą. Po szynach. Postaram się cię podnieść, ale coś czuję, że zginę, co? Będzie dobrze, dzięki. Idzie typek z prawej. Kurde, snajper mnie zdjął. O, Ty, czemu nie mogę cię podnieść już? bo już nie, drugi raz chyba nie można podnosić jeden medyk drugi raz. Chyba od razu się ginie, ale ci rakieta w ogóle. O kurde. Ale dupło. Dobra, przejmujemy TB na azot. Ich habe eine Granate für Sie! Cel Brawo jest nasz. Teraz A przejmują, nie? Aha.
Dobra, no to trzeba się wycofać. Cześć, no. No, przejęli. Zajęli. Widzę ich całkiem Idą z A na B. Tak naokoło próbuję tu podejść. O, za tą górką ich jest strasznie dużo. No, spawnujesz na to mini-class? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Kurde, to nie był dobry pomysł. No, nie był fakt. Ja się spawnuję koło tego punktu A. Na wschód od niego. B, przepraszam. Nasza No. niezłomna O, obrona kurde, powstrzymała brytyjskie natarcie. Wreszcie, Jednak nie poddało się tak Halo. łatwo. wreszcie coś się nam udało. Strategiczny odwrót, by bronić się wykorzystując do tego górski teren. Tam zwyciężymy. No to teraz trzeci dzień wygrywamy i w trzeciej operacji wszystko wygrywamy. I kurde, tak powinno być. Nasze zwycięstwo w fiordzie zachwiało pewnością siebie wroga. Jeszcze jeden cios i będzie po nim. Tak jak przypuszczaliśmy, podążyli za nami w góry. Nasza obrona jest potężna. Jesteśmy gotowi. Ich atak nie powiedzie się. Kurde, ale KD musicie przyznać ładne całkiem. 30/17. Pierwszy z naszego teamu. To koszernie. Staram się. Robię co mogę. C, rozumiem. No tak, najbliżej. Kontrolujemy konieczne cele, żeby rozstrzygnąć bitwę na swoją korzyść. Przejmujemy B. Idę już też właśnie. A, z góry. Próbują odbić.
Dobra, przejmujemy. A oni zaś C przejmują. No oczywiście. Dobra, to mamy. To co, na A? Aha, tym nie można było wyjście poza pole walki. Kurde, to trochę głupio to zrobili. Lekko się pójdzie w lewo i już jesteś poza polem walki niby. Ale tu już A jest nasze. Dobra, to jeszcze C odbić. Teraz zaś D zajmują szybko i E. Co za załomnik. Czyli C, co? No ja już jestem przy C. Przynajmniej... I wrogowie też. Jeden na działku siedzi. Nie mam granata żadnego, mógł rzucić tam. Wrogowie mają dość celów, żeby przychylić strzały na swoją korzyść. Natychmiast przejąć ich cele. Dobra, przejmujemy. A! Nawet nie wiem skąd mnie ktoś zmasakrował. Ich bin getroffen! Hilfe! O, bungo. Hilfe. Jestem. Dzięki. Czy w środku tego budynku jest pułapka? W którym ty leżałeś? Tak, jest jakaś mina podłożona, no. Kurde, nie wiem skąd. Okej, oni przychodzą... Jest tu kompas w tej grze? Nie ma? Ich lass dich nicht sterben! Dzięki? Spoko. Dobra, mamy to. Dobra, to na Leszka podnieść. E albo na Nie B. da się. O, snajper gdzieś jest. Nie wiem skąd mnie zdjął. Ich bin geliefert! Dobra, to ja sobie tu umrę. I tu na A spróbujemy podejść. No, ja niestety umarłem, ale się zespanuję na tobie, że się uda. Ja spróbuję pożyć tyle. Jestem za tobą. Za workami, za flagą. Scheiße! Scheiße! Helft mir! Kurde, A, koście podeszli było z obok tyłu. nas. No. Myślałem, że to zdarzyć, chciałem cię podnieść jeszcze. Samolot jest na C, ale ja w ogóle samolotem to niekoniecznie się nadaje do latania. A oni tu mieli postawioną tą radiostację w domku i się spawnili na niej. No i nam A i B zabrali bandyci, to trzeba zmienić. Przejęliśmy cel Echo. Dobra robota.
Dzięki. Nie ma. Jak tam Niklas u ciebie? Dobra. Nie zawsze nożem chcę Spoko najpierw. się leży. Bewex, dziękuję za słupka. 22 miesiące. Bez żadnej przerwy. Dziękuję pięknie. Poproszę o kusika do Bewexa. Piękna sprawa. Ja tu KD wykręcam, to są moje życiowe wyniki, moi drodzy. Ja tu po prostu całą odpowiedzialność z tej drużyny, ten krzyż biorę na plecy i dźwigam. I robię co mogę, żeby trzecia Rzesza, tysiącletnia Rzesza wygrała tą wojnę. Robię po prostu co mogę. A tam są. Ja, das ist gefährlich! Ale B mamy. Uwaga, właśnie przejęliśmy cel Bravo. Co? No to CA? A, albo TC obronić, nie wiem co jest bliżej stąd. Chyba A, albo w sumie nie wiem. Przejęliśmy cel Delta. Uwaga, straciliśmy cel Charlie. No to możemy C spróbować odbić. No to idę na C. Dobra, idę są. O, spadł samolot. Kurde, plecy. Fuck. Czekaj się. A, i z przodu też, z przodu, z tyłu, z boku. Kurwa, zewsząd. I jeszcze z powietrza. Scheiße! O, ale biega tu Scheiße, nasz helft mir! sanitariusz. No, ale coś nie kwapi się. W ogóle z sanitariuszem jak jesteś, to jaki masz bonus? Szybciej się podnosi niż tak normalnie. O wiele szybciej. No i rzucasz apteczki oprócz tego, nie? No. Możesz się Nie sam, wiem, jestem tam 20 metrów za... Ajajaj. Co zrobiło? Gęsto. Uwaga, straciliśmy Spróbuję jak teraz tam... Hallo? Sanitäter? Ich sterbe! O, podniósł mnie, dzięki. Ich habe ein Geschenk für Sie! Tyle stąd trzeba wyjść, bo... Jaki kamper, kutasiarz. Ktoś da radę podnieść? Aj. Ja nie wierzę, 5 HP mu zostaje. No, nie wierzę. O, dziękuję. Proszę bardzo. półmetek za nami. To co? A? No chyba ta. Jezu, te baby tu się drą na tym polu bitwy. Ja mam Właśnie. wrażenie, że jestem na porodówce, a nie na wojnie. Masakra w ogóle. Ja bym Jak locka Lego nastąpiła. Co to się dzieje? Co to się stanęło? nie, jeszcze tam nawet... Bleib ganz ruhig! Bin ja da! Ładnie, Niklas. I wbijamy. Przejmujemy. Gehen wir! Los! Dobra robota. Zajęliśmy cel Bravo. No i mamy to. To co, lecimy na... A, chyba, co? Czy... No a no. Kurde, trochę lepiej mogę mówić już.
Ale zaś D odbierają. Żołnierze, straciliśmy cel Delta. A tu nie widać nikogo. Żeby tu ktoś był. A, z tyłu ktoś mi po plecach wali. Granat. Co jestem? Ślepy, nie widzę go. Żołnierze, straciliśmy cel Brawo. Nie wiem, gdzie on jest. Nie na tej górze nie, bo to ktoś z dołu Już był. go zabiłem, już go zabiłem. A, dobra. Kurde, no mają 10 punktów przewagi. Tutaj. Dobra, mamy te A. Podniesiesz, czy ja spadłem gdzieś? Nie, nie żyjesz. Tam, na dole. Coś, halo. Ktoś podnosi? Tak, ja. Dobra, dzięki. Co B? Nie, ja pierdzielę. Ja leżę. Jest po mnie tu. Za nami, Nikol? Nie, nie. Czekaj, nie widzę go. A tam! Michał, za tobą. Dobra, Za dobra. tobą, bungo. Coverujcie. Kurde, no. Coś się pali. Uważaj. Ze Podbiegają do wszystkich was, stron. z górki zjeżdżają. Kurde, to już jest koniec tego pola bitwy. Dobra, zabity. A, jeszcze jeden tam był. Przejęliśmy cel Echo. Czy na mnie się odrobi? wygrywaliśmy przez chwilę? Nie wiem. Nie zwróciłem uwagi. Na 20 punktów mają przewagi. Uwaga, straciliśmy cel Charlie. Straciliśmy cel Alfa. O, jaka masakra. Wyleciało 4 nagle. Ale ciężko, ale C przejmujemy, jest dobrze. I dlaczego ja zawsze mówię po niemiecku w tej grze? Jeszcze ani razu nie mówiłam po polsku. No bo my gramy mam Niemcami w kilka. każdej operacji tutaj, nie? No ale ostatnio też jak grałam. Ciągle mam kill. Teraz mamy ładnie punkty przejęte. No, Trzymać B, trzeba jeszcze te na A. B pół. Oni będą na B potrzebować. A nie idziemy na? dobra, ja idę na TD, bo nam odbierają szybko. No nic, jak jest śniegowa mapa, to łatwiej ludzi wypatrzeć. I tak mi się kurde ze skałami. Dobra, 10 punktów różnicy. Ej, właśnie, Lech, ty masz V2 już chyba, nie? Jakoś dasz radę mnie podnieść? Jestem za No. tobą. Jasne. 30 A metrów. walnąć na? A, już zapomniałem, dobra. Na... O, Co, nie co, co? dobiegnę, przepraszam. Walnąć na? No, walnij na A, walnij, walnij. Nie wiem, czy zdążyłem. Poszła, Zdążyłem, nie? niby. Podniesie mnie ktoś? Leci. Gdzie leżysz? No na przykład. Kurde, mogłem na C walnąć, bo teraz C przejmuję. No, to jest sytuacja dynamiczna. A my już jesteśmy na C. O, strzeliło, ale dostałem tylko jednego fraga, więc to był zły pomysł. Dobra, Szkoda. odbijamy C. A, no, poodbijane. Leci następna, a to już chyba nie nasza. Przejmują im A. No. A, i idzie ta burza śnieżna. Zaraz nie będzie nic widać.
już nic nie widzę, lol. Będziesz widzieć jeszcze mniej. Ja pójdę na C w sumie. Za Lechem, bo mamy bliżej. Kuźwa, 10 punktów, No, no. z tyłu, leć z tyłu, masz plecy. Kurde, 37 z 26. A, jak ktoś zdjął. Słuchajcie, straciliśmy cel Delta. Za wami, Lech. Ja pierdzielę. Podniesie? Ktoś? Ja nie żyję. Ja też. No, było blisko. A, i B odebrali. Ej, ale, A, ale ta bomba, kurde, to zły pomysł na to A. no, ale wtedy jeszcze te C było nasze, nie? A. No, mogłem poczekać na przejmowanie jakiegoś punktu i wtedy im walnąć. Aj, ciul. Porażka. Walczyliście dzielnie. Znieśliście niewyobrażalne trudności. No ale to było i tak A niezłe. jednak i No, było to już za mało. o włos. Musimy oddać pola wrogowi, złożyć broń i poddać się. Ale wasze poświęcenie nie zostanie zapomniane. Jaki w ogóle mieliśmy wynik drużynowy w tamtej operacji? Właśnie nie wiem, ale ja tylko to robię, a później się weźmie z tego. Sprawdzam Aha, statystyki. aha, dobra, i ze dobra. streama najwyżej się. Ale ja chociaż mogę mówić, to jest git. Ja zaraz wracam jak coś, okej? Okej. Dobra, no cóż wam mogę powiedzieć. Ważne, że KD na plusie. Dziękuję jeszcze raz za subka. Dopiszę se go tu w wolnej chwili. W ogóle suby to ja polecam. To tak, to polecam sobie tego suba po elegancko. Potem rośnie tego pała. Pszt, no. Fantastycznie. W ogóle jak mnie oko boli. Chyba mnie owiało gdzieś, bo mnie normalnie tu boli cała połowa tak ryja. Ała. Kiedy ogłoszą wyniki? Jeszcze trzeci dzień. Teraz czy trzeci dzień? Trzecia operacja. Holendrzy Nalot na spisują Rotterdam. przeciwko nam, nie mamy więc wyboru. Musimy najechać ich kraj. Trzeba bronić Niemiec. Siema, Zadaniem Wojtas. spadochroniarzy jest wysadzenie obronnych baterii artyleryjskich pod Rotterdamem. Potem nastąpi główny atak. Musi się powieść. Gówno tam musi się powieść. Nie było czegoś takiego. A my zaś ze samolotów. Najlepiej. W ogóle jaki bezsens, gramy jako Niemcy, a ja mam znowu aliantów w samolocie. Coś jest nie tak. No nie, znowu nie wyskoczę. No, walą mnie źle. No, cóż. Super. Świetnie. O, ale Lech wyskoczył, to na nim się można... Jedyny wylądował. Ale smog w tym Rotterdamie jak w Krakowie. Kurde. Jeden z naszych żołnierzy właśnie zabrał ładunki wybuchowe. Spróbuję się podejść, Lechu. Gdzieś ty kurde je.
Sorry. Nie wypieprz... Ja już tu pod... A, dobra, już mnie ktoś obstyklował. Tu pod C podszedłem, to szkoda, że nie mam bomby. Na moście snajperzy stoją. Aha, no trzeba w samolocie, bo nie ma jak. Żeby nas znowu samolotu nie zestrzelili. Wow, prawie mnie No, prawie wyskoczyłem. Nie, to jest kurde... bez sensu trochę. Znaczy no, bez sensu. To jest wojna. Ale jest trochę bez wojna. sensu. To jest wojna! To jest wojna! To jest kurde wojna. Achtung, Achtung! A że wojny są bez sensu, no to wszystko się zgadza. Co próbujemy odbić? A? Ciężko stwierdzić. Bo w ogóle na drugi brzeg tej rzeki przejść to masakra. No ja już na przykład zginąłem. Siedzę w jakiejś, nie wiem, chyba O, kafejce. lecimy. O, zajmujemy A? To się wyszarzyło? Nie, wszystkie punkty mi się takie zrobiły. Dobra, ja lecę tu z naszą bombą. Właśnie odebraliśmy ładunki. Jeden z naszych żołnierzy właśnie zabrał ładunki wybuchowe. Kurde, jesteśmy przy A i nikogo tu nie ma i akurat nie ma też... Nie wiem czemu No. nikt z bombą tu nie podejdzie. Uwaga, Dobra, leci bomba. właśnie zostały podniesione. Ale wrogowie też lecą. Bądźcie czujni. Dobra, mamy. Cel Alfa został uzbrojony. Odebraliśmy ładunek. Cel Alfa został zniszczony. Dobra Kurde, robota. zaś trzeba skakać. Ale przynajmniej żeśmy A zniszczyli już. A nie, bo jest tutaj, że jeszcze jest żywy. To co teraz? To co, no to B po kolei. Kurde bele. Jeden z naszych żołnierzy przejął ładunki. No, Iceman mnie uleczył. O, granat! Erste Hilfe! Jeden z naszych przejął ładunki. A, tu jest B, jak się wyjdzie z tej kamienicy, ale no, kurde, nie mam bomby. A, byli piętro wyżej. Uwaga, ładunki właśnie zostały podniesione. A może bym sobie tak zagrał medykiem na przykład z głupoty? Dobra, tu można się na mnie spawnować, jesteśmy przy D. No jest... No i D jak kurde dobrze. O kurde, są w budynku z nami. Uwaga. No. Odebraliśmy ładunek. Sanität!
No i D zniszczone i super. Jeszcze inobece. Ale już do spadochroniarza jak leci, to by mogli nie strzelać. To konwencja genewska zabraniała. Odebraliśmy ładunki. B czy C? Co, ja taki niezadowolony? Nie, ja mam taki ryj po prostu. No ja jestem blisko C. Tylko, że po nie tej stronie rzeki co trzeba. Ale walą w ogóle z jakiegoś... czegoś. No, jest ciężko. O kuźwa, spadłem, ale nic mi nie jest. Au, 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 au. Das jetzt! Aj, ci siły. Nasza strategia działa, tak trzymać. Ja chyba wiem, medyk też może podnosić losowe Tak, osoby. tak, tak. My tylko siebie może. No. Kurde, TC tak blisko, a jednocześnie tak daleko. Nigdy się stąd, kurde, nie wydostaniemy. Nie, jako medyk mi nie idzie, to jednak szturmowiec to jest szturmowiec. Jeden z naszych przejął ładunki. A nasi już są po drugiej stronie. Ich bin für dich da. O, próbowałem. Wiem. Musimy 2 punkty rozwalić, tak? No tak, no Czy- już jest, nasz jest przy C. Już chyba podkłada. Właśnie widzę. O, No ładnie, jest ładnie. podłożone, dobra. Ja skaczę tam. A, Charlie został rozbrojony. a rozbroili. O, rozbroili. Kuźwa. Ale dobra, polądowali nasi tam niedaleko. Ja też jestem obok. A, zablokowałem się. Nie zdążyłem się w samolocie zespawnić No, teraz. to samo. Muszę czekać dalej. Kurde, daleko ta bomba jest od tego. Jeden z naszych właśnie zabrał ładunki. Ale woda brudna. Zaraz polegniemy, postarajcie się.
No jesteśmy z tą bombą tak bliziutko. Aha, tylko że bomba chyba leży. A, jeszcze walą z mostu. Ich sterbe! Helft mir! Odebraliśmy ładunki. Pojazd z głowy. A, Jeden z naszych żołnierzy przejął ładunki. no to niestety pierwszy dzień nie będzie po naszej stronie. Ale jeszcze są 2. Przygnębiający wynik. Wrogowi została spora część artylerii. Lecz rozkaz zdobycia Rotterdamu wciąż pozostaje w mocy. Musimy tego dokonać z mniejszą liczbą ludzi i sprzętu niż planowaliśmy. Musimy iść przed siebie. Nasz zrzut został znacznie utrudniony przez nieustanny wrogi ostrzał. Lecz atak na Rotterdam musi być kontynuowany zgodnie z planem. Przemieszczajcie się ostrożnie. Zabezpieczcie miasto ulica po ulicy, a w końcu padnie. Co dostaje wygrana drużyna? Nie wywalają ich z Nvidia. Bewegt euch, Soldaten! Jak już ktoś był. I te baby. Ach, te baby. Baby. Ach, te baby. Patrzcie jaki RTX. Żołnierze, musicie zabezpieczyć cele w każdym sektorze.
Nie, ja nikogo nie wyciszyłem. Moja drużyna się składa z bardzo wstydliwych ludzi po prostu. Którzy od niedawna grają w BF-a. Siema, Miss Miyagi. Nie wiem o co chodzi, że nie mogę na żadnym z was spawnować. A dobra, już Chyba mogę. jest tak, że jak jesteśmy w trakcie walki, A to nie? tak, Ktoś tak, z tak, nas- ale wiesz, nic się nie działo i tak nie szło, ale już dobra. Kurde, te A na tym moście to jest dramat. Znaczy na moście, na tym, nie wiem jak to nazwać. Wiadukcie. Ja. I się skończyło fajne kampienie. Ej, tam stoi nasz czołg, a to się dalej nie przejmuje, to ile ich tam jest? Ej, skąd mam gdzieś amunicję? Bo mi się amunicja skończyła. No ja się spawnuję tam na was przy A. I rzucam amunicję. Ja pierdzielę, tu już idzie dostać zajoba. Już nie wiem skąd, co się dzieje. A tam jeszcze siedzą w budynku przy tym moście i walą po plecach. Hier, ich hab Munition. O! Ruhig atmen. Ich flieg dich zusammen. A co tu się dzieje, że tu wszyscy poumierali? Nie wiem, stary, co A. się w ogóle w tej grze dzieje? Kurde, ten punkt A to chyba trzeba odpuścić. A czy odpuścić, w sensie nie możemy go teraz odpuścić. Bo
No To jest wiem, ten ciężko głupi, docenić, nie? że trzeba po kolei. Ale... Może dalej będzie lepiej. Ciężko... Jest ciężko. Ich bin erledigt. Helft mir! Nie no, przejmujemy rzekomo ten... Ja już się spawnie. Przejmujemy to? A faktycznie, teraz tak. Wreszcie. Tak, więc nie zmieniłem broni. Dobra, jest. O Jezu. W tej grze jest coś takiego jak kompas? Nie. Trochę głupie, bo nawet nie można kierunku, nie? Powiedzieć. No nie, w samolociku? Nie. A nie, jest kompas, przepraszam. Nad mapką w lewym rogu. Dolnym. Teraz dopiero zauważyłem. Taki... nie rzucający się w oczy. Jest, rzeczywiście, no jest. No. Dobra, Nika, co ja ci będę mówił Dobrze. o tych... Jakoś zobaczę. Nie opuszczaj pola walki, żołnierzu. Jesteśmy poza polem walki. No. Cały sektor zabezpieczony. No i teraz cyk, AB. Co atakujemy teraz? No, A. ja tu idę do A. B? Czy A? Bliżej. Albo B w sumie jest, no. Podniesiesz Niklaus za tobą? Niklaus? Już. Bungo, sorry, przepraszam. Bungo. Aha, no. Dobra. Taki prank. Kurde. O. Kampią na tych schodach, a ja ich też próbuję tutaj wszystkich wyłuskać ze snajpy. No. Te krzyki są tak zabawne niekiedy. No, Zaszładę Bungo, to ciężko. dobra, przejmujemy. jesteś? Ciężko, ale przejmujemy. I cyk jest. Udało nam się przejąć ten brawo. Blisko ciebie ten gościu był... Nieważne, już zginąłem. O, w pociągu typ u góry, a w sumie więcej ich tam jest. A.
Kurde, tracimy B jeszcze. No tak to być nie będzie. Kurde. O, dzięki. Plus. Ten tym czołgiem przecież mógłby przejechać przez ten drugi most. Na drugą stronę i nam pomóc dużo. To ja nie wiem, co on tu stoi na tym brzegu, co on ryby łowi. Logan, ważna rzecz. Nasza armia skróciła się o połowę. Nasza armia się skróciła. Myślę sobie, kurde, a jak co miała urosnąć? Przejęliśmy cel Bravo. Ich sterbe! Helft mir! No i zaś straciliśmy. Mieliśmy kontrolę nad celem Bravo. Lipa. Może spróbujemy... A, No właśnie biegnę, no. No to ja się najkusi zeszpawnie. Deckung! Ich werfe Granate! Dobrze się ukryłaś, w połowie w ścianie. Kurde, na tędy to nie wyjdziemy. no, to też ładnie broń. Gościu jest tuż na wejściu, po lewej stronie. A, dobra, leczył mnie. Jesus Christ. Ojej. Zajście jak miał ten No. jeszcze łos z tego granatu. Dobra, jesteśmy na A. Oni są w budynku na 70, na drugim piętrze. Ja już tu jestem przy B. Dobra, dużo naszych tam na B idzie tym mostem. Czy my tracimy A? Cel Alfa. Tak. Nie jest dobrze. Zostało nas naprawdę niewielu. Cel Alfa został stracony. No i po alfa niestety. Sanitäter!
Jest tam z 4 gości, tam 3. Wygląda to, teraz już nikogo nie ma. Nie, są dalej, 4. Dzięki, Ratel. Kurde, gdzie jest nasz czołg, skoro nie można... Aha, jedzie tutaj tak śmiesznie. Naokoło. O ciul, co się stało, że go tak łatwo zniszczyli? A i niestety... Oni mają cheaty jakieś tam. Nieudana Połowicznie. próba zdobycia Rotterdamu to dla nas powód do wstydu. Przygotowujemy zmasowany nalot. Aliantom przekazano ultimatum. Poddajcie się lub zgincie. To zakończy tę bitwę. Skądka wraca? Znowu będziemy skakać z tych? Z samolotów? Nie. Chyba chyba. tak. Tak? Wolałbym się bronić. No. Wobec niemożności zdobycia Rotterdamu No i tak zwane postanowiliśmy przeprowadzić ostatnie nalot. ciele z obory. Serce Rotterdamu płonie, wyrównując szanse na nowo. Zmierzcie Okej. się z wrogiem na ulicach i odeprzyjcie go. Nie zatrzymujcie Nie, to się, chyba nie póki będziemy wypędzicie skakać. ich z miasta. No. Aby tyle. Erste Hilfe! Heilung, los! Wir rücken vor! Gdzie idziemy? Na A? No, To jest chyba jedna opcja, nawet, o kurde. a no tak, faktycznie. Kurde, naparli tu nieźle. Strzelili poziom przez chwilę. Nie strzelaj? No bo muszę się odrodzić, a nie mogę. Dobra, jest git.
Dziwne, nie mogę się na was odrodzić. Są walki. O, udało się. Cel Alfa właśnie został stracony. Wracaj do walki, żołnierzu. Bungo, nie umieraj. Chwilę jeszcze. Sekundę. Nie mogę się. O, dobra. Teraz. Uważajcie, bo kurde tam naprawdę. Żołnierze, trzeba bronić wszystkich celów. Będzie typek z bombą. Ulicą. Kurde, podniósłbym cię, ale prosto strzelają w to miejsce. Tak, w ogóle jest gość, no, nie wychylać. Wracaj na pole walki. Siema, Patty. Uważajcie, cel Alfa został uzbrojony. Kurde, Alfa uzbroili, ja dopiero się skapłem teraz. Wiedziałem, że jest taki punkt. Ich bin erledigt. Helft mir! Masakrator. Ja pierdaszę. Cel Alfa został zniszczony. No, ale podnosi mnie. Długo dziękuję. Co tu się dzieje? Ja pierdzie... O, lotara granatem zabiłem. I dobrze. Ej, kurwa, dobrze. Dobra, ja się szpawnię tu na was. Aha, i w końcu udało im się teraz zająć. Bydlaki. Nie wiem, na bronicę.
tego kościoła, to jest ich... Chciałem umrzeć, ale ktoś mnie uratował. No dobra, trudno. Dobra, no tego B to już nie możemy oddać. Ich werfe Granate! Wróg zniszczył cel Bravo. O, ale idzie no. Nie umieraj. Dzięks. Niech gryzie piach! Ja! Sanitäter! Nie umieraj, Lek. Hilfe! Dobra, już. Willkommen zurück, Soldat! Dam radę cię podnieść, Nikto? Ich sterbe! Dobra, to nie umieram jeszcze. Czekaj, bo tutaj się pojawili. Przede mną nikogo nie ma jak coś. Dobra. O, strzelałem do mnie, kurde. Aj, ciur. W kościele byli dalej. Ty, jak medyk nas podnosi. Podniósł cię? Nie, ja się zespawnowałem. A, no i już zdążyłem zginąć. Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Do mi Klaus? Ja padłem. Kurde, ciężko będę miał, żeby ci podnieść, ale... Nie, dobra, szybciej mi... A! Prawie, że... Jezu, nie wiem skąd strzelają w ogóle. Mam problem. Zaczął podnosić i nie... Jeszcze mnie podeptał. Co za bydle. Gdzie ty jesteś? A, leżałem w jakiś... Tam cię podnieść? Czymś. Nie wiem, gdzie. Ale... A ty... Co tak biegasz? Leży za tobą, nie wiem, czy mnie zawsze da podnieść. O kur... Gdzie? Jakiś ten dostałam. I wyjątkowa odwaga. Nice. Czy my się dajemy radę obronić właśnie w tym... No, na razie się bronimy. Ostatni punkt nam został, jeszcze 7 minut. No, trochę będzie ciężko. No. Znaczy, no teoretycznie łatwiej bronić 1 jak 3, nie? Ale to teoretycznie. 210 coś biegł. Halo, sąsiad mi mówi. Jako ten assault mogę oznaczyć, Jeszcze raz. czy nie za bardzo? Co możesz? Bo ucięło. Czy jako szturmowiec mogę oznaczać ludzi? No tak, na Q. Na Q? Na Q. Okej. Tylko, że tu jest to spotowanie, wiesz, inne, nie takie jak w poprzednich BF-ach. Bo tu nie wskazujesz postaci, tylko wskazujesz miejsce, gdzie ją widziałeś i ten znacznik się nie przesuwa potem z postacią. W sumie jest takie, no, realistyczniejsze trochę. Oni atakują nas na cel, będą wchodzić od tej drugiej strony, wiecie? Ja tutaj pana z bombą gdzieś mam niedaleko. Nie. Nie, na punkcie tam są goście. Kulotporny na moście gościu, cheater! Oni cheatera mają! Dyskwalifikować! Nie, ja go Wszyscy są trafiłem. 100% cheaterami. cheater to był. Dyskwalifikować! Ich punkty nam doliczyć. Możliwe, to jest karta, jego ręka wsielała, on biegał. Tutaj mi się cię, Niklaus, każą zapytać, czy podczas II wojny światowej były kolimatory? nie było? Znaczy być to jakieś tam zalążki takich celowników były, ale nigdy to nie było używane, wiesz, u frontowych żołnierzy w boju. Tak samo jak tam Niemcy mieli prototyp takiego celownika z noktowizorem i trzeba było taki dupny agregat nosić, nie, na plecach. No ale to nigdy w boju nie były używane takie rzeczy.
Wiesz, tak samo jak nie było w ogóle takich walk w Rotterdamie i tak Myślę, samo że my na koniec i tak przegramy, nie nie? było wielu rzeczy, które tutaj są. Mówisz, że przegramy, czy... Nie wiem, bo tak zawsze jest na koniec. Na 4 minuty O jeszcze. kurde, Lech, jakbyś mnie podniósł, jestem po twojej lewej? Jakbym To nie byśmy leżał, wygrali. A, leżysz też, dobra, dobra. Z chęcią, z chęcią. Kurde, to trzeba taki kawał drogi lecieć? No niestety. A co nam doda, jak wygramy, jak i tak to jest chyba koniec 2-1, tak? Czy nie? No jak to co? Będziemy szczęśliwi. Dopamina. Nie wiem, wygrajmy, to zobaczymy. Waria taki. Jakiś snajper do mnie strzela, nie wiem skąd. Kurde, udało się. Ja. Nikos! Co Nie! jest? Za Nie. dużo sobie nie Chciałem cię... To trzeba było mówić. A ja jeszcze przyspieszyłem wykrwawianie, bo mówię, A ja a tu biegnę. ja nie chcę żyć w takim świecie. No. W sensie ludzie się tak nienawidzą i strzelają do Kurde, no siebie. nie? To jest strasznie ponuro. No. O, prawie. Mało brakło. No widziałam. To mnie zachęci. Nie opuszczaj pola bitwy, żołnierzu. Podobno Twitch padł, to prawda? Tak, u mnie też piszą, że rozłączyło. To spoko. Dobra, 1,5 minuty może. O, czołg podjechał. Wow, jak mnie wysadziło... Na 45. Niestety. Nic więcej nie zdziałam. Ej, ale u mnie działa chyba Twitch. Ale... Halo, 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 działa stream? No, u wszystkich wydupcyło jak coś, na wszystkich streamach. Jak działa, to dajcie suba. Nieudana próba zdobycia Rotterdamu jest żenująca. Lecz dzisiejsza Ej, porażka to ja niewiele zmieni. zaraz. Luftwaffe Aha, osiągnęło dobra, sukces bo tam, jedno gdzie na my nie ten. daliśmy rady. Pod groźbą dalszych nalotów holenderski Czy rząd nie działa postanowił skapitulować. Coś ponoć... No niesamowite. Działa, nie działa, działa, nie działa. O, nie mam kanału. Pogers. Nie wiem, niektórym u mnie działa. U mnie też. Mi pokazuje, że nie mam kanału.
Zbanowali cię. O nie, za zbyt... Koniec. Zbyt... jak się nazywa? Za zbytni terror na tym, na stream. No i tyle, to koniec, nie? Tak. To ty tam potem to Lech wszystko z tego... Zesumuj, sumuj.